Культурӕйы министрады цур хореографион скъола-студийы хъомылгӕнинӕгтӕ Уӕлахизы боны цытӕн бацӕттӕ кодтой музыкалон-хореографион мадзал «Цӕмӕй хъуыды кӕнӕм». Музыкалон спектакль фыццаг хатт ӕвдыст ӕрцыд Уӕлахизы 80 азы юбилеймӕ. Концерты ӕвӕрӕг режиссер у хореографион скъола-студийы ахуыргӕнӕг Чилӕхсаты Георги. Проект сыххӕстгонд ӕрцыд президент Гаглойты Аланы финансон ӕххуысӕй. Сценӕйыл ӕвдыст цыд масштабон архайд, кӕцы сценӕмӕкӕсджыты зӕрдыл ӕрлӕууын кодта уӕззау хӕстон рӕстӕг. Стыр хъусдард здӕхт ӕрцыд декорацитӕм, уӕлӕдарӕсмӕ, гриммӕ, музыкӕ ӕмӕ рухсытӕ куыд ӕвӕрд цыдысты, уымӕ. Концерты мидисмӕ гӕсгӕ фыццаг ӕвдыст цыд цӕрджыты сабыр цард, кӕцы иу уысммӕ фӕивта хӕстон рӕстӕгӕй. Ӕвзонг актертӕн сӕ бон ссис хӕстон азты ӕппӕт уӕззаудзинӕдтӕ дӕр радӕттын ныййарджыты рис, уӕззау сабидуг, концлагерты цард. Мадзал архайдта 100 сывӕллоны онг, уыдон сценӕйыл равдыстой ӕцӕг профессионализм, алчидӕр сӕ йӕ роль сӕххӕст кодта иттӕг хорз. Бязырты Стелла, Оттаты Алена, Туаты Давид, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон.